Lu primu di novembre s'avvicina, la festa di li santi a rinnuvari, e nna lu jornu appressu chi camina, di li morti la memoria a ricurdari. Sempri auriusi hannu statu sti jurnati, sia nna li chiesi chi a lu cimiteru. Celebrazioni di tutti li maneri, di solennità ammantati e di misteru. Ma occasioni è puru di allegria, è festa granni pi li picciriddi, chi tradizioni voli a menti mia, riala aspettanu da li murticeddi. È lu mumentu di la tradizioni, di li giocattoli e la frutta marturana, di li pupi di zuccaru e viscotta, chi a pizzudda fannu duci la simana. Ancora vivi e partecipati parinu sti mumenti pi la genti, chi trova nna sti jorna realizzati socialità, religioni e sintimenti. Utili a teniri senza soluzioni la durata e lu valuri di sta nostra tradizioni.